Halo sahabat bincang obat, berikut adalah obat batuk dengan merek OB Herbal. OB Herbal ini dapat meredakan batuk dan membantu melegakan tenggorokan. Dosis pemberiannya itu untuk dewasa 3 kali sehari, 1 sendok takar ukuran 15 ml, dan anak-anak di atas 2 tahun setengah sendok takar 7 ml. OB Herbal ini mengandung dari ramuan-ramuan herbal dan dia telah menggunakan logo obat herbal terstandar. Dapat ditemukan di apotek terdekat. Terima kasih.